Pamiarsa, BMKG Wilayah 3 Denpasar narkayang sasih ring tigang pungkuran ring Bali kakantenang sabeh. Kahanan punika janten ngawinang ombak ageng kantos 2 meter ring pasisi kaja miwah kelod ring Pulau Bali. Para undagi miwah angganing wisata bahari taler kaaptiang nincapang rasa waspada. Pun ngranjing sasih sabeh. Saking suhu muka laut ring wewidangan Bali makatah 28 kantos 30 derajat Celcius. Ring kawentenan pasih sane anget mawasana ring panguapan sane sida ngawinang sabeh. Ketahnyane, puncak sasih sabeh ring Bali katarkayang mamargi ring panguntat Januari miwah Februari taler ring bulan Maret, katarkayang sampun sayan degdeg. Anutin saking model gelombang BMKG, potensi ombak ageng kantun sida kapanggih kantos 2 meter ring pasisi kaja Bali, taler ring pasisi kelod Pulau Bali. Berdasarkan dari pemantauan kami di BMKG Bali, dari, apa namanya, dari cuaca dalam beberapa hari terakhir memang terlihat bahwa secara umum di wilayah Bali sudah memasuki musim penghujan seperti itu, di mana memang sesuai prediksi awal bahwa di bulan Januari merupakan saat-saat di mana terjadinya puncak musim penghujan seperti itu. Untuk potensi gelombang tinggi berdasarkan dari model kami, model gelombang kami, di mana masih berpotensi terjadinya tinggi gelombang laut yang dapat mencapai 2 meter atau lebih di perairan utara Bali, khususnya di beberapa titik di Laut Bali dan juga di perairan selatan Bali. Untuk pada masyarakat yang beraktivitas di perairan sekitar wilayah Bali, khususnya di perairan selatan Bali, agar masih perlu mewaspadai adanya potensi tinggi gelombang laut yang dapat mencapai 2 meter. Krama taler kaaptiang setata waspada tur yatna-yatna ring kawentenan wesanan bencana saking sasih kaon puniki, sakadi blabar, angin baret, taru runtuh miwah tatit. Krama mangda setata uning pangweruhan saking BMKG pamekas indik pakeling sasih kaon. Made Risma, Bali.